Diyos marhay na hapon po sa indo mga tugang. An selebrasyon na ini, igwa nin tulong kabtang, liturhiya nin tataramon, pagsamba sa krus, asin komunyon. Sa selebrasyon na ini, an kagurangnan presente, asin nakikiolay sa to, sa paagi kan babasahon, kan krus, asin kan sakramento, kan sa iyang hawak, bilang kakanon na buhay. Kita inaalok na maghurup-hurup, kan dakulang misteryo nin pagkamuot, nayaon sa pagkagadan ni Kristo, asin pasalamatan ang Diyos ninhuli kay Hesu Kristo. Maluhod po kita gabos sa pagpuon kan selebrasyon. Matindog po. O Diyos, huli na kan pasyon kan samong kagurangnan, si Kristo sa imong aki, pinara mo ang kagadanan, na minana sa daan na kasalan, na digdi nagsunod ang gabos na kapag-arakian. Warasa na kaming nagdayupot, siyaman sana, siring na, huli kan pangangaipo, kan naturalesa, nagdarasa mo kan ladawan, kan kinabano na tao, huli kan pagpabanal kan grasya. Magdaraman sa mo kan ladawan na langit noon. Huli kay Hesu Kristong kaguranan niya mo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay asin naghahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Matukaw ang gabos para sa enot na kabtang,
iyo ang liturhiya kan tataramon. Ang babasahon na ginuno sa lumang tipan, mapapadapit sa paglakaw sa kamurawayan, kan surugoon nin Diyos na mayong kasaklan. Huli kan sa iyang pagsakripisyo para sa iba, initaas siya sa tahaw ninda, tanganing ang gabos matawan nin kapatawaran, asin kaligtasan nin buhay. Buksan niya to ang satong isip asin puso sa paghinanyog kan mga babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Hilnga, ang sakuyang surugoon mauswag. Babangunon siya, itataas, ilalangkaw. Siring ang mga tao, mangingiring maghiling sa iya. Hulitaan sa iyang forma, garubako ng siring sa tao. Ipagngangalas, siya nin katawohan, asin ang mga hade magkakamurungnan sa atubang niya. Hulita mahihiling ninda na dai ipinag-usip ka ito, asin sa indang masasaksihan, ang dai na nadangog ka ito. Si Isay ang matubod dapit sa satong nadangog. Sa kiisay, ipapahayag ang kapangyarihan nin kagurangnan. Siya nagtalubo siring sa hoven na kahoy sa satuyang atuba. Siring sa gamot na yaon sa alang na daga, nahiling ta na siya daing kagayonan, daing kamahalan, mayong itsura na makawili-wili sa satong mga mata. Sarong bagay na ikinauuyam, asin isinisikwal nin katawohan. Tawong tagob nin mga kapaitan, asin tuod sa pagtios. Sa atubang niya, tinatakpan nin mga tao an sa indang lalawgon. Pinag-api siya asin dain yato tinatabangan. Alagad sa tuya ang mga kasakitan na sa iyang tinios, sa tuya ang mga kapaitan na sa iyang namamatean. Pinaghunan niyato na siya pinadusahan, kinastigo nin Diyos asin hinamak. Linugad siya huli sa satong mga kasumbikalan. Rirunot huli kan satong mga kasaalan. Itinaon niya ang padusa na nagdara sa tunin katuninongan. Asin huli kan sa iyang mga lugad, kita nagkaurmayan. Kita gabos, nalagalag siring sa mga karnero, lambang saro sa iyang sadiring padudumanan. Asin sa iya, ikinarganin kagurangnan, ang silot sa mga kasalan niya to gabos. Pinasakitan, alagad mapakumbabang tinios, dai binukaan sa iyang nguso, siring sa karnerong dinadara sa bunuan, siring sa karnero sa atubang kan paragunting, daing girong, dai binukaan nguso, dinakop asin hinatulan susog sa tugon. Si Isay ang masurog sa iyang magiging kapaladan. Siya hinali sa daganin mga buhay, linugad huli sa kasumbikalan nin sa iyang banwaan. Lulubngan, itinao sa iya kaibakan mga tampalasan. Lulubngan sa kaibahan nin mga tawong mayaman, maski nga ni mayo siyang ginibong kasalan. Asin sa iyang nguso, mayo nin kaputikan. Binuot nin kagurangnan na siya runoton sa kasakitan. Kung buhay, idulot niya sa pagbayad kan mga kasalan, kapag arakian mahihiling niya. Mahalawig an sa iyang mga aldaw, asin huli sa iya mautob an kamawotan nin kagurangnan.
Kung tapos na ang kahorasaan, nin sa iyang kalag, mahihiling niya ang liwanag, asin siya mauugma, huli kan mga kasakitan na tinios. Sa iyang pinapasan, ang sa indang mga kasalan, kaya itatao ko sa iya dakulang kahirasan. Ang mga mapangyari, hihirasan niya kan mga ginana. Huli taan buhay, idinudulot niya sa kagadanan. Ibinilang niya ang sadiri, siring sa parakasala. Pinasan niya ang mga parakasala. Nin kadaklan asin sa gabos na oras, ipinapamibi nin kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio sa tuya pong aawit. Ama, sa imong kamo, idinudulot ko ang sa kong espiritu. Ama, sa imong kamo, idinudulot ko ang sa kong espiritu. Sa imo kagurangnan, ako minapaalaw. Hare ako pagsubulan sa kasupugan. Huli ta ikamatanos ako ligtasan. Sa imong kamot, idinudulot ko ang sakong espiritu. Ika ang matubos ako kagurangnan. Ama, sa imong kamot, idinudulot ko ang sakong espiritu. Ako pinag-uulog-ulog nin gabos kong kalaban. Pinaggingisihan nin sakong mga katuod. Kinatatakutan nin sakong mga kamitpito. Ama, sa imong kamot, idinudulot ko ang sakong espiritu. Nahihiling ninda ako sa tinampo, asin pinagdudulagan ninda ako. Nalingawan ninda ako siring sa gadan, siring sa sarong bagay na itinapok. Ama, sa imong kamot, idinudulot ko ang sakong espiritu. Alagad minasarig ako sa imo kagurangnan. Ako minasabi, ikaan sa kuyang Diyos. Ang buhay ko yaon sa kamot mo. Agawa ako sa kamot kan mga nauungis sako. Ama, sa imong kamot, idinudulot ko ang sakong espiritu. Ipahiling mo sa imong surugoon ang sa imong lalawgon. Ako namumutan mo, ligtasan ako. Magmakusog kamo asin pasarigon ang buot. Kamu gabos naglalaom sa kagurangnan. Ama, sa imong kamot, idinudulot ko ang sakong espiritu. Ama, sa imong kamot, idinudulot ko ang sakong espiritu. Sa ikaduwang babasahon, ipinapaliwanag kung paano ang kagurangnan sa paagi kan sa iyang pagsakit,
initaas sa kamurawayan. Siya nakidumamay sa satuyang pagkatawo, asin kaluyahan. Alagad, ninhuli ta siya mapakumbabang kuminuyog sa kabuotan ning Diyos. Inako niya ang kasakitan, asin ang kagadanan, na iyo ang nagdara sa iya sa kaitaasan, asin kapanoan nin buhay. Huli kaini, si Kristo iyo ang satuyang halangkaw na padi, na takapag-ultanan niya to sa satong Ama sa langit. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo. Igwa kita ning halangkaw na padi, si Jesus na aki ning Diyos, na nakalaog sa kalangitan. Ini ang pagtubod na satuyang ipahayag. Ang satong padi, bangong siring sa dai nakakamati, kang satuyang mga kaluyahan. At ngani, siya nag-agi sa gabos na kasakitan, siring sa tuya. Minsan ngani, mayo siya ning kasalan. Kaya pano ning pagsarig, duminulok kita sa trono ning grasya, tanganing makamtanta ang pagkaherak, asin makuata ang grasya sa panahon na kita nagkakaipon ning tabang. Kang panahon na siya uya padigdi sa daga, nagdolot siya ning mga pamibi, asin pagkaherak. Nagdolot sa may kapangyarihan na nagligtas sa iya sa kagadanan. Ang sa iyang pamibi, binangog, huli kang sa iyang magalang na kapakumbabaan. Minsan nga ni siya aki, alagad, huli kang sa iyang mga tinios, nakanood siyang magsunod. Asin huli tamarahayon ang sa iyang ginibo, siya naging burabod ning kaligtasan, na daing katapusan para sa gabos na nagsunod sa iya. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa istorya kan pasyon nin kagurangnan, sosog kisan Juan, ipinapahiling sa to na si Kristo ng God, ang kordero nin Diyos, na nagpapara kan mga kasalan nin kinaban. Ang bilog niyang buhay, sa iyang idinusay sa pagkuyog sa kabuotan kan Diyos. Kaya, an sa iyang kagadanan sa krus, aarogon nin pagkuyog, asin pagkamuot sa Diyos. Matindog ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Tinawagin aral, kaya initaas siya ni Diyos, na urog sa gabos ng aral.
Pagbasa kan pasyon ni Jesucristo sosog ki San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagluwas kaibaan sa iyang mga disipulos sa ibong kanwadi Kidron, kung saan igwang tatamnan. Duman luminaog siya, asinan sa iyang mga disipulos. Ang lugar araman ni Judas na mapasaluib sa iya. Huli tadayaday na pinadagos duman si Jesus, kaibakan sa iyang mga disipulos. Kaya si Judas, dara ang batalyon asin mga katawohan kan mga puon na padi, saka mga Fariseo, nagduman, may mga karaba, mga lampara, asin mga minasbad. Si Jesus, aram ang gabos na nangyayari sa iya, luminuwas, asin nagsabi sa inda. Si Isay ang hinahanap nindo. Sinimbag siya, Si Jesus Nazareo. ang sabi sa inda. Ako. Nakatindog si Judas na mapasaluib sa iya. Kaiba ninda, kan nagsabi siya sa inda, ako. Nagsibog sinda sa hudian, asin naglukmo sa daga. Giraray, naghapot sa inda. Si Isay ang hinahanap nindo. Nagsabi, Si Jesus Nazareo. nagsimbag si Jesus. Sinabi ko sa indo na ako, kung ako ang hinahanap nindo, pabayae ining magharali. Tanganing mautob ang tataramon na sinabi niya kaidto, ang mga tinaomo sakok, dai ko winara, ni saro sa inda. Si Simon Pedro igwang minasbad, hinugkot ini, asin tinagal ang surugoon kan puon na padi, pinalong an sa iyang tuong talinga, an ngaran kan surugoon, Malco. Nagsabi si Jesus ki Pedro, Si Isay. Sarungan an minasbad, an kalis itinausako kan ama, day ko iinumon. dinakop si Jesus kan batalyon, kan tribuna, asin kan mga katawohan kan mga Hudiyo. Ginapos, asin dinarangona ki Anas. Taini, pinoonganan ni Caifas. Puon napadi kan taon na ito. Si Caifas, iyo itong naghatol kan mga Hudiyo. Sayod pa na ang sarong katawo magadan para sa banwaan. Sinunod si Jesus ni Simon Pedro, asinin sa Rooman na disipulo. Ang disipulong ito midbid kan puon na padi, asin suminabay kay Jesus paglaob sa loob nan kan puon na padi. Alagad si Pedro nagpawalat sa tangod kan pintuan sa luwas. Kaya nagluwas itong sa Rooman na disipulo na midbid kan puon na padi. Kinaulay ang portera, asin dinara si Pedro sa laog. An sabi ki Pedro kan uripon na portera, Bakong ikas sa Roman mga disipulos kan tawong iyan?
An sabi niya, Bako ako. ituon ang mga surugoon asin ang mga katawuhan sa may inamak nindang bagang uring. Huli tamaliputon, nagpapaimbong. Nagduman man si Pedro, nakisalak sa inda, asin nagpaimbong man. Anpuon na padi, huminapot kay Jesus dapit sa iyang mga disipulos, asin dapit sa iyang katukdoan. Nagsimbag sa iya si Jesus. Hayag akong nagtataram sa kinaban, dani akong nagtukdo sa sinagoga, asin sa templo, na tinitipunan kan gabos na Hudiyo. Sa hilom may akong tinaram na anuman. Ano ta ako hinahapot mo? Haputa ang mga nakadangog kung an itinaram ko sa inda. Aram ninda kung ano ang mga sinabi ko. Pakasabi niya kaini, saro sa katawuhan na yaon duman, sinampaling si Jesus na ansabi. Siring ka nagsisimbag sa puon na padi. Sinimbag siya ni Jesus. Kung sala ang sakong pagkataram, pahilingan ang sala, alagad kung tama, taano, kinukulgan mo ako. Nagagapos siyang ipinadara ni Anas ki Caifas, ang puon na padi. Itoon si Simon Pedro, nakatindog, asin nagpapaimbong. Kaya sinabihan siya. Bakong ikas sa ruman kan sa iyang mga disipulos? Nagnigar siya, asin nagsabi. Bako ako. Ang sabi kan saro sa mga surugoon kan puon na padi na pinsan kan pinalungan ni Pedro kan talinga, Bakong nahiling taka sa tatamnan ka iba niya? giraray nagnigar si Pedro, asin tulos may lalong na tuminaraok. Dinara si Pedro sa pretorio hale ki Caifas. Amay pangmaray, daisin da luminaog sa pretorio, tanganing dai madigtaan, kundi makakakan kan Pasko. Kaya luminuwas si Pilato, duminulok sa inda, asin suminabi. Anong sumbong andara nindo laban sa tawong ini? Nagsimbag sinda sa iya. Kung bako iyan para gibo ning maraot, daimi ko ta siya sa imo ipapaubaya. Nagsabi sa inda si Pilato. Bahala ka mo sa iya, susog sa indong lay, hukuman nindo siya. Kaya sinabihan siya kan mga Hudiyo. Bawal sa mo ang paggadan ki isayman. Tanganing mautob ang tataramon ni Jesus, itong sinabi niya sa pagpasabot kung sa anong kagadanan siya magagadan. Luminaog giraray sa pretorio si Pilato. Inapod si Jesus, asin sinabihan. Ika anhadi kan mga Hudiyo? Nagsimbag si Jesus. Sa diri mong itinaram iyan, o sinabihan kanin iba dapit sa ko. Nagsimbag si Pilato. Ako, Hudyo, ipinaubaya ka sa kuya kan sa imong nasyon, asin kan mga puon na padi, ano ang ginibo mo? Nagsimbag si Jesus. Ang sakuyang pagkahade, bakung gikan sa kinaba na ini. Kung gikan sa kinaba na ini, ang sakuyang pagkahade, ang sakuyang tauhan, nakikilaban na kuta, tanganing day ako ipaubaya sa mga Hudiyo, ngunyan ang pagkahadi ko, bako, tagadigdi. Nagsabi sa iya si Pilato. Kung siring, hadi ka? Nagsimbag si Jesus. Ika nagtataram, hadi ako. Huli kay ni ako namundag. Asin huli kay ni ako napadigdi sa kinaban. Tanganing magsaksi sa katotohan. Ang gabos, makikatotohan, naghihinanyog sa tingog ko. Ang sabi sa iya ni Pilato, Ano ang kototoohan? pakasabi ka ini, giraray luminuwas pasiring sa mga Hudiyo, asin ang sabi. Ako mayong nakukuang kaso laban sa iya. Alagad may kaugalian kamo na ansaro butasan ko sa Indokon Pasko. Ngunyan,
buot nindo na butasan ko an hade kan mga Hudyo? Ngunyan nagkurahaw sinda na ansabi, Bako iyan, kundi si Barabas. si Barabas tulisan. Dangan kinoa ni Pablo sa Jesus asin ipinahampak. Ang mga soldados man nagsalapid nin koronang tunok. Ikinorona ini sa iyang payo, asin sinulutan siya nin gubing na purpura. Nagdudulok sinda na nagsasabi, Mabuhay ang hadi kang mga Hudyo. asin sinampaling, itinao sa iya. Nagluwas giraray si Pilato, asin ansabi sa inda, Uya, dinadara ko siya sa indo sa luwas, tanganing maaraman nindo na mayo akong nakukuang kaso sa iya. Nagluwas si Jesus, nakukoronahan nin tunok, asin nagugubingan nin purpura. Ansabi sa inda, Uya, ang tawo, kan mahiling siya kan mga puon na padi, asin kan mga tawohan, nagkurahaw sinda. Ipako sa krus, ipako sa krus. Ansabi sa inda ni Pilato, bahala kamo sa iya. Ipako nindo sa krus, ta ako mayong nakukuang dahilan sa iya. sinimbag kan mga Hudiyo, Kami igwaning lay, asin sosog sa lay dapat siyang magadan. Huli taginibo niya ang sadiri na aki kang Diyos. kan madangog ni Pilato ang tataramon na ini, urog siyang natakot. Luminaog giraray sa pretoryo, asin ansabi kay Jesus. Saan kahali? Si Jesus da isa iya nagtaong simbag, kaya ansabi sa iya ni Pilato, Daikas ako mataram, dai mo aram na igwa akong kapangyarihan magbutas sa imo. Asin igwang kapangyarihan na magpapako sa imo sa krus? nagsimbag si Jesus. Mayo kani anong kapangyarihan laban sa ko, kundi ang dati nang itinao sa imo hali sa itaas. Kaya nagpaubaya sa ko sa imo, urog kagabat ang kasalan. Puon kaidto si Pilato, nagparahinguha na mabutasan siya. Alagad ang mga Hudiyo nagkurahaw na ansabi, Kung butasan mo siya, bako kang katuod ni Cesar, ang gabos na minagibo sa sadiri na hade, minatumang ki Cesar. pakadangog kaining mga tataramon, dinara ni Pilato si Jesus sa luwas. Nagtukaw sa tribunal, sa lugar na inaapod Litostroton, sa Hebreo Gabata. Pag-andam kan Pasko, maudto na ang sabi sa mga Hudiyo, Uyaan sa indong hade, kaya nagkurahaw sinda. Halea, ipako siya sa krus. Ang sabi sa inda ni Pilato, ang sa indong hade ipapako ko sa krus? suminimbag ang mga puon na padi, Mayo kaming hade, kundi si Cesar. kaya ipinaubaya na lugod siya sa inda, tanganing ipako sa krus. Kinuaninda si Jesus, pinapaksan ang sa iyang krus, nagluwas siya para sa inaapod na lugar nin bungo, na inaapod na Hebreo Golgota. Duman ipinako siya sa krus, asin kaiban niya, duwa pa katawo, tigsaro sa mag-ibong. Si Jesus sa tahaw. Nagsurat man nin letrero si Pilato, asin ibinugtak ini sa krus. An nasusurat, si Jesus na Nazareo, an hade kan mga Hudiyo. Ining letrero na nabasa nin dakul na Hudiyo, huli taharani ang siyudad sa lugar na pinakuan kay Jesus, asin nasusurat sa Hebreo, Latin asin Griego. Kaya nagparasabi ki Pilato ang mga puon na padi kan mga Hudiyo. Bakong,
ang hade kang mga Hudyo, ang isinurat mo, kundi siya nagsabi, hade ako kang mga Hudyo. Sinimbag si Pilato. An isinurat ko na, isinurat ko na. Ang mga soldados, pakapakoa kay Jesus sa krus, kinoa ang mga gubing niya, asin inapat na hiras. Ang lambang soldado may hiras, asin an alikboy. An alikboy mayo unin tinahian, kundi puon sa itaas, sarong bilog na hinabol. Kaya nagpasinabi sabihan sinda. Daita gision, kundi ripahan, tanganing mahiling kung mapakiisay. Tanganing mautob ang kasuratan, pinagbarangaan ninda ang mga gubing ko sa sainda man sana, asin ang bado ko rinipahan. Ang mga soldados, ang mga minibo kaini, nakatindog sa may krus ni Jesus an sa iyang ina, asin ang tugang na babae kan sa iyang ina, si Maria na Cleofa, asin si Maria Magdalena. Si Jesus, pagkahiling sa ina, asin sa disipulo na kataid, idtong namamoton niya, ang sabi sa ina, Babae, uya an sa imong aki. tapos ang sabi sa disipulo, Uya an sa imong ina. Poon kan oras na idto, inako siya kan disipulo ninudok sa sadiri. Pakatapos kaini, aram ni Jesus na ang gabos tapos na, tanganing mautob ang kasuratan, ang sabi, Napapaha ako. may daod na nakalaag duman, pano nin suka. Ipinurupot ang sarong esponghang huom sa suka, sa sarong isopo, asin idinuhol sa nguso niya. Kan akoon ang suka, si Jesus nagsabi, Tapos na. asin ihinutad ang payo, ipinaubaya niya ang espiritu. Maluhod ang gabos, asin magtuninong sa pagkagadan ni Jesus. Matindog ang gabos. An aldaw kan sabat na ito, hinagad ki Pilato an bararion an mga tulang asin haleon, kaya nag-abot an mga soldados, asin binari ang mga tulang kan enot, asin kan saroman na isinabay sa iya pakapakuan sa krus. Alagad, pag-abot kay Jesus, tanahiling ninda nagadan na, daininda siya binarian ninto lang. Kundi ginarod an sa iyang hirog kan saro sa mga soldados, asin tulos luminiwas dugo asin tubig. Ang nakahiling, nagsasaksing totoo ang sa iyang pagsaksi, asin aram niya ang totoo, ang sa iyang sinabi, tanganing kamoman magtubod. Tanangyari ini, tanganing mautob ang kasuratan. Dai siya babarian ninto lang, asin ang saro pang kasuratan, mahiling sinda, sa tinusok ninda. Pakatapos kaini, naghagad nin pagtugot ki Pilato si Jose na taga Arimatea, na saro man nganing disipulo ni Jesus, alagad hilom huli sa takot sa mga Hudiyo, na mahali niya ang hawak ni Jesus, asin nagtugot si Pilato,
Kaya nagduman, asin hinali an hawak. Nagduman man si Nicodemo, itong bangging nagdalaw ki Jesus kan enot, dara sa runghalong mira, asin alo, mga sanggatos na libra. Kinoanin daan hawak ni Jesus, asin pinatos nin lino na may mga pahamot, susog sa kaugalian kan mga Hudiyo sa pag-andam paglubong. Duman sa lugar ni pinakuan kay Jesus, igwanin tatamnan, asin sa tatamnan, igwanin bagong pantyong, na daipa linubungan ki isayman. Duman, huli taal daw ito nin pagandam kan mga Hudiyo, asin huli taharani an pantyong, ibinugtak si Jesus. An pasyon ni Jesucristo na sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Matukaw ang gabos para sa paghimate kan homilya. Namumutan ng mga tugang. Ngunyan na aldaw, kita nakikisimaro sa bilog na simbahan, sa pagrumdom, kan pagkagadan, kan sa tuyang kagurangnan. An aldaw na ini, sa Espanyol, sa Tagalog, sa Bicol, inaapod niya tong Biyernes Santo. Pero sa Ingles, ang apod po kang aldaw na ini, Good Friday. Igwa po ning sarong lalaki na every time pinagigreet siya pagkaaga nin good morning, ang perming simbag niya, what is good in the morning? Siguro mo niyan, siring man, ang pwedeng haputon ta sa pagurop-urop kan kabanalan kang aldaw na ini. What is good in this Friday? Ano ang karahayan sa aldaw na ini? Paano niya to masabing marhay ang aldaw na ini? Na kung saan ang sarong inosenteng tao pinagkondinar sa kagadanan. Ano ang karahayan kan aldaw na ini na ang Diyos kay Kristo ipinako sa krus? Ano ang karahayan kan aldaw na ini na ang paglaom kan mga tao sa Israel na wara huli kan pagkagadan kan taong linalauman ninda na masalbar, madaranin pagbabago sa saindang sosyudad. Ano ang karahayan kan aldaw na ini na mahali kita digdi sa simbahan, sa silensyo, asin mamundo. Ang mga siring na pagmate, mga sentimiento, natural, every time na igwaning nagagadan, natural ang pagmati ta kamunduan. And yet, inaapod ta ang aldaw na ini, Good Friday, marhay na Biyernes. Pero iga po kita ning kasimbagan sa siring na kahaputan. Ang enot na simbag, iyo na kung mayo kay ning aldaw na ini, mayo ning kaligtasan na nangyari sa kinaban. Sabi nga ni San Pablo sa mga taga-Roma, kung si Kristo da inagadan, mayo ning paglaom ning kaligtasan para sa satuya gabos. Sa aldaw na ini, nakamate ning kasusupgan ang Diablo. Hulitada siya ng gana. Ang kapangyarihan kang kagadanan na daog huli sa
kay Kristo, huli kay Kristo. Kaya sabi nga ni San Pablo, kagadanan hain an sa imong kapangganahan. Kagadanan hain an sa imong kapangyarihan. Kaya ang pangyayari pong ini na nasaksihan ta, asin sa pagrumdum niya to kang kagadanan ni Kristo, apparently kadaugan para sa iba. Pero sa nagtutubod kay Kristo, ini po sarong kapangganahan. Kapangganahan dahil day po nanaig ang kapangyarihan kan kinaban. Nangibabaw ang karahayan. Ngunya na Biyernes Santo, ang katanusan iyo ang nangibabaw, huli kan pagsakit kan sa tong kagurangnan, na nagdusay kan sa iyang bilog na pagkabuhay duman sa krus, bilang buhay na patutuo, bilang buhay na alay na maninigo, banal, para sa mahal na Diyos. Ang sa iyang dugo, iyo ang naging instrumento kan kapatawaran, kan kasalan, kan katauhan. Ikadawa pong dahilan kung taano ta naging marhay ang Biyernes na ini. Inininhuli ta nabuksan ang pintuan kan bilog na simbahan sa lugar kan mga banal, from holies of holies. Kung sa tuyang babalikan ang Ebanghelyo ni San Mateo, asin isinaysay sa tuya kung paanong nagisi ang kurtina kan magadan si Jesus, ini representasyon kan pagbubukas kan kalangitan para sa mga makasalan. Ikatulo po, ang Biyernes Santo, iyo ang pinakaurog o iyo ang masasabi niya itong climax kan paglalakbay niya to pasiring sa kaligtasan. Sabi po kan mga paraadal sa banal na tataramon, pinagkukonsiderar ninda ining aldaw na ini na mas importante sa Domingo nin pagkabuhay liwat dahil kung mayo kan aldaw na ini, kung mayo nin Biyernes Santo, mayo kitang dahilan na magtiripon sa Domingo nin pagkabuhay. As in, di posible yan na isilibrar ta ang Domingo nin pagkabuhay kung mayo nin Biyernes kan pagkagada ning kagurangnan. Kaya ang termino pong Good Friday, asin ang mga ginigibod ta, masasabi niya itong kapareho kang proklamasyon na sa tuyang kinukurahaw sa Exultet kan Easter Vigil, na sinasabi na ang pagkahulog ni Adan, iyo ang maituturing na maugmang pagkahulog o maugmang pagkasala, happy-fold. Ninhulita, siring na ang pagkahulog ni Adan, iyo ang nagtauning impetus tanganing ang Diyos maghiro. Asin si Kristo sa aldaw na ini, iyo ang ngunyan sa aldaw na ini, sa tuyang nasaksihan kung paano sinagibo ning kagurangnan ang planong iyan ning kaligtasan sa paagi kan pagsakit asin sa iyang pagkagadan. Kaya sa aldaw na ini, sa tuyang ginugurumdom ang pagsakit ni Kristo, asin ini makakatabang sa satuya, tanganing masabutan niya to ang kadakulaan kan pagkamuot kan satong paraligtas para sa satuya. Huli kang
rarom kang sakit na inagihan nin sa tuyang kagurangnan, makakapagsabi kita, tunay na namutan ning kagurangnan an katauhan, na apisar kang kagabatan kan kasalan, yaon pa, dahil siya nagsuko, tanganing idagos o papangganahon ang sa iyang misyon nin pagliligtas digdi sa kinaban. Kaya sa aldaw na ini, magayon man pong sa tuyang ibahan si Kristo, kaibaan sa tuyang pagmati, kaibaan sa tuyang mga luha nin pagkahirak sa tubang nin banal na krus. Alagad, ini dapat na magdagosan na sa sentimiento o pagmati, kundi dapat ini magdara sa tuya sa realisasyon na sa mga aldaw na ini, sa mga panahon na ini, si Kristo padagos na nagsasakit para sa tuya sa mga tugang nyatong nakakamati ning kasakitan sa buhay. So, bako lang po si Jesus, kundi dapat mahiling ta si Jesus sa mga taong nagtitios, nagsasakit, huli kan kagutuman, huli kang sa diskriminasyon, huli kan pagsulusulo ninda sa pagkabuhay, huli kan sa indang mga kamatean, huli kan sa indang mga challenges, kawaranin trabaho, kawaranin paglaom sa indang pagkabuhay. Sindaan mga Kristo na nagsasakit sa satuyang tahaw. Asin ini ang dapat magdara sa tuya, magpararom kan sa tuyang kontemplasyon, kan pag hurup-hurup niyato kan kagadanan ni Kristo. Ang pagsakit, si Kristo padagos na nagsasakit sa lambang saro sa satuya. Kaya sa alaw na ini, mantang sa tuyang pinagmamasdan ang daing buhay na imahe ni Kristo, kita iniingganyar, iniingkaminar na magsimbag sa pangapudan nin pagbabago sa satuyang pagkabuhay, pagbabago ning isip, pagbabago ning puso, asin lugod ang mga ginigibong nyatong ini, bako lang simple na magluha kita, hulit na nahihira kita sa nangyari kay Jesus, kundi urog sa gabos na kita magluha, hulikan sa tong mga kasalan, asin magmauot na magbakli, asin magbagong buhay, tanganing urog na maging makahulugan, asin makatuturan, magkaigwaning saysay ang pagsasakripisyo kan sa tuyang kagurangnan na saro o lambang saro sa tuya pagkatapos kan mga selebrasyon na ini, kita mabuhay bilang mga bagong nilalang kan sa tong kagurangnan. Amen. Matindog po ang gabos. Pamibi nin banwaan. Para sa simbahan, mamibi kita urog na namumutan kong mga tugang para sa banal na simbahan kan Diyos, tanganing magkanigong patuninungon kan sa tong Diyos asin kagurangnan, pagsaroroon asin bantayan sa bilog na kinaban, asin warasan sa mong nabubuhay na tuninong asin tiwasay, nan magmuraway sa Diyos amang makakamhan. Lumuhod kita.
kita. Diyos na makakamhan, asin daing kasagkuran, na nagpahayag kay Kristo kan sa imong kamurawayan sa gabos na nasyon, bantayi ang mga gibukan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaaban, magdanay sa masarig na pagtubod, sa pagmidbid kan sa imong ngaran, uri kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Para sa Santo Papa, ipamibitaan sa tong banal na Papa Francisco, tanganing an sa tong Diyos asin kagurangnan, na nagpili sa iya sa orden nin pagkaobispo, bantayan siya, ligtas, asin daing kamatayan, para sa iyang banal na simbahan, sa pangataman kan banal na banwaan kan Diyos. Lumuhod kita. Tumindog kita. Diyos na makakamhan asideng kasagkuran, na sa imong pagbuot ang gabos na tugdas, kaugaying hilngaan sa mga pamibi, asin sa imong karahayan, at aman ang Santo Papa na pinili para sa mo, tanganing sa irarom kainiman sa ng Santo Papa, ika na kagtugdas, pamayuhan mo ang Kristiyanong banwaan, na magtalubo sa biyaya kan sa inang pagtubod, uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Para sa gabos na orden asin kasapi nin mga paratubod, ipamibi itaman an sa tong obispo, si Rolando, an gabos na obispo, padi asin diakono kan simbahan, asin an bilog na banwaan nin mga paratubod. Lumuhod kita. Tumindog kita. Diyos na makakamhan asideng kasagkuran, ang bilog na hawa kan simbahan, pinapabanal asin sinasangkuban kan sa imong espiritu. Himatea kaming nag-aarang para sa imong mga ministro, tanganing sa balaog kan sa imong grasya, ang gabos, maimbod na maglingkod sa imo, uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Para sa mga katikuminado, ipamibitaman ang mga katikuminado na buksan kan sa tong Diyos asin kagurangnan, ang talinga kan sa indang puso asin ang tata nin pagkaherak kan Diyos, tanganing pakaakoa ang kapatawadan sa gabos na kasaalan, huli kan tubig nin bagong pagkamundag, manunumpungan ninda si Hesukristo sa tong kagurangnan. Lumuhod kita. Tumindog kita. Diyos na makakamhan asideng kasagkuran, danay mong pinapadakulan sa imong simbahan, huli kan mga bagong kasapi, patalubua ang pagtubod asin pakasabot, kan mga katukiminado, tanganing namundag liwat sa tubig ning bunyag, makadagdag sinda sa bilang kan sa imong mga inampon. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Para sa pagkasararo nin mga Kristiyano, ipamibi itaman ang gabos niya tugang na nagtutubod kay Kristo, tanganing an sa tong Diyos asin kagurangnan, papagkanigoon sinda na mga nagsasabuhay kan katotoohan, na nagsasararo
asin bantayan an sa iyang sarong simbahan. Lumuhod kita. Tumindog kita. Diyos sa makakamhan asin daing kasagkuran, tinitipon mo ang mga nalagalag asin binabantayan ang mga tinipon. Kaugaying hilinga an aripumpon kan sa imong aki, tanganing an mga pinabanal kan sarong bunyag, makaayon sa kabilugan ning pagtubod, asin makasaro sa kaburunyugan ning pagkamot. Huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Para sa mga Hudiyo, ipamibiitaman ang mga Hudiyo na nainot na kinaolay kan kagurangnan sa tong Diyos. Tanganing warasan sinda na magtalubo sa pagkamuot kan sa iyang ngaran, asin sa kaimbudan sa iyang tipan. Lumuhod kita. Tumindog kita. Diyos sa makakamhan, asin daing kasagkuran, nanuga ka kay Abraham, asin sa iyang kapag-arakian. Kay raking himate ang mga pamibikan sa imong simbahan, tanganing ang banwaan, nainot na sinasadiri, magkanigong makaabot sa kapanoan ng pagtubos, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Para sa mga dainag tutubod ki Kristo, ipamibiitaman ang mga dainag tutubod ki Kristo, tanganing maliwanagan kan Espiritu Santo, makayaninda na maglakaw sa dalan nin kaligtasan. Lumuhod kita. Tumindog kita. Diyos sa makakamhan, asin daing kasagkuran, itugot mo sa mga daing nagtutubod kay Kristo na naglalakaw sa atubang mo na may marhay na buot, na makuanindaan katutuuhan, asin kaming danay na nagtatalubo sa pagkamot, asin naghihinguha sa urog na pakasabot kan misteryo ng sa imong buhay, maginurog na maimbod ng mga saksi kan pagkamot mo sa kinaban, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Para sa mga dainag tutubod sa Diyos, ipamibiitaman ang mga dainag mimidbid sa Diyos, tanganing udok sa pusong nagsusunod kan tama, magkanigo sindang makaabot sa Diyos man sana. Lumuhod kita. Tumindog kita. Diyos sa makakamhan, asin daing kasagkuran, linalang mo ang gabos na tao, na danay na magsiyasat sa pagmaot sa imo, asin magpahingalo kun makua ka na, warasang namimibi kami, na sa taho nin anuman na maraot na kaulangan, ang gabos na nakakamate kan mga tanda nin sa imong kabuotan, asin kan saksi ni mga marhay na gibok kan mga nagtutubod sa imo, maugmang magpahayag nin pagtubod sa imo, sarong Diyos na totoo, asin Ama, kan sa mong lahi, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Para sa mga nagmamahal kan banwa, mamahala kan banwaan, ipamibiitaman ang gabos na namamahala kan banwaan, tanganing an sa tong Diyos asin kagurangnan, pasunodon an sa indang isip asin puso, susog sa iyang kabuotan, pasiring sa tunay na katuninongan asin katalingkasan nin gabos. Lumuhod kita.
kita. Diyos sa makakamhan asin daing kasagkuran, yaon sa kamot mo ang puso ning tao, asin ang mga kadapatan ni mga banwaan. Kaugaying hilnga sindana na mamahala sa mo na may kapangyarihan, tanganing sa inman sa daga, an kauswagan ning katauhan, an kapusugan ning katuninungan, asin ang katalingkasan ning relihiyon, magdanay, hulikan sa imong pagkamatinao, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Para sa mga nasa kahorasaan, mamibi kita na mamutan kong mga tugang sa Diyos amang makakamhan, na linigan niya an kinaban sa gabos na kaputikan, haleon an kahilangan, ulangon an gutom, buksan an mga kulungan, patuodon an mga tanikala, likayan sa katibaadan an mga nasa dalan, papulion an mga naglalakbay, kaumayan sa mga naghihelang, asin kaligtasan sa mga naghihingagdan. Lumuhod kita. Tumindog kita. Diyos na makakamhan asin daing kasagkuran, rangan nin mga nagmumundo, kusog nin mga nagmamaigot, makaabot lugod sa imo, ang mga pamibi nin mga nagkukurahaw sa tahaw, nin anuman nakahurasaan, tanganing sa tahaw nin sa indang pangangaipo, sindaman sana, gabos mag-ugma sa pagkaherak mo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Para sa mga tinamaan kan pandemya, mamibi kita para sa mga tinamaan asin nagsasakit dahil sa COVID-19. Lugod amang makakamhan, para hayon ang mga may helang, tawan kusog ang mga nagaataman sa inda, asin lindungan mo ang sa indang mga pamilya, asin kaligtasan sa gabos na biktima kan mga nagadan. Lumuhod kita. Tumindog kita. Diyos na buhay, ikasanaan ang sa mong kinukuyog sa kaluyahan niya mo, kami kahirakan, huli sa makamundong inaagihan niya mo, huli sa kasakitan kan COVID-19. Umayan ang mga nagsasakit asin tauan ning kusog, ang mga nagmamangno sa inda, asin sabaton mo sa imong kahadean ang mga tugang niya mong nagadan, huli sa pandemya. Lugod sa mong mahanap ang sa imong pagmangno, nin pagkahera kasi pagkamuot. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An ikaduwang kabtang, pagsamba kan banal na krus. An ikaduwang kabtang kan sa tuyang selebrasyon ngunyan, iyo an solemneng pagbayaw kan mahal na krus, asin an pagsamba kaiyan kan mga klerigo, asin man kan mga tao. Bako sana, ang nakapakong hawak ni Kristo, an hinahalean nin taho, kundi siring man, an mamurawayon na instrument kan sa tong kaligtasan. Huli kan krus si Kristo ng gana, laban sa kasaalan. Kunsiring, sarong makapangyarihan na Diyos ang sa tuyang sinasamba sa krus. Malaog na kita ngunyan sa ikaduwang kabtang kan sa tuyang selebrasyon, iyo ang pagbayaw, asin pagsamba sa krus. Maluhod po ang gabos.
Uyan ka ikang krus, kung sa'in binitay ang kaligtasan kinaman. Madya magsaramba kita. Uyan kahoy kan krus, kung sa'in binitay ang kaligtasan kan kinaban. Madya magsaramba kita. Uyan kahoy kang krus, kung sa'in binitay ng kaligtasan kang kinaban. Madya magsaramba kita. Pagirumdum sa pagsamba po sa krus, inimbitaran po ang tao na dahil na po mag-kiss, maghadok, kundi magpunas na lang po. Pwede man po kitang magbow na lang. So iwasan ta na lang po ang paghadok sa krus. Inhulita, masunod po kita sa health protocol.
Malaog na po kita sa ikatulong kabtang ang banal na komunyon. Matindog po ang gabos. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asim pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na marao, namimibi kami kakurangan. Warasan sa mga daw niya mo ang katuninongan. Tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkahera. Magindanay nakalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami naghahanap kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sambong paralitas na si Jesu Kristo. Ang pag-ako kan sa imong hawak asin dugo, Isu Kristong kagurang nanday man lugod maging hukom, asin padusa, kundi huli kan sa imong pagkaherak, maging kalasag sa isip, asin hawak, asin bulong na nakakapaumay. Maluhod po ang gabos. Uya ang kordero kan Dios, o nagpapara kan makasalan kan kinaban, palada ang mga inapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikaw magdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sa naasinan sa kong kalagma o umayan.
Hawak ni Kristo. Amen.
Tindog Tabi. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, asin daing kasagkuran, na nagbago sa mo, huli kan pagagadan, asin pagkabuhay liwat ni Kristo. Papagdanaya sa mo, ang gawi kan sa imong pagkahirak. Tanganing mabuhay kaming maimbod sa danay na pakisumaro sa misteryong ini, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Bago ang huring bindis, ang huring pamibi, pagkirumdum po, pagkatapos ko po kan ritong ini, isusunod ang pagprosesyon, dangan pag alas 10, iyo po ang solidad. Iduko ang mga payo asin maghagad ng bendisyon sa Diyos. Kagurang na namimibi kami para sa imong banwaan, na nagrumdum kan pagkagadan kan sa imong aki sa paglaom kan sa iyong pagkabuhay liwat. Maghilig ang nagsusupay na bendisyon, magdatong ang kapatawadan, ikawaras ang ranga, magtalubo ang banal na pagtubod, asin magkusog ang danay na pagtubos. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Maluwas po kita na tunino para sa pagprosesyon.